Mascotita necesita adoptar a un hijito. Vamos para acá. Vamos para acá. Bueno, chicos, vamos para acá. Vamos para acá. Voy a ver si la señorita. Señora fea. Acá, señora. Voy a ver. ¿Qué quiero? Guau. Mi. Bueno, decía que por acá había un bebé. Un gato. ¿Esto es un gato femenino? Ana. Bueno, Ana está media loca. Bueno, gato, te adopto para el siguiente vídeo. Mañana vamos a hacer un vídeo con este gato que es muy gordo. Primero tenés que hacer ejercicio, gato. Bueno, adiós, mañana nos vemos con este gato gordo.